Die Zitadelle der Zeit. Das heißt, da muss ich wieder uffliegen. Geh ich davon aus. Wart, ich flitten aus. Dann sin mer gleich drüben. Also, wenn du springen kannst. Da brauch ich, wart einmal. Die Granate des Lichts, oder? Oder war's die Hymne der Zeit? Ich weiß gar nimmer. Ich glaub, die war's. Ja gut, sollte funktionieren. Oder net? In der Zitadelle der Zeit. Wer lauert auf mich? Natürlich Sheik. Also Leute, jetzt mal is soweit. Jetzt gehen wir auf Tournee mit ihr. Unzählige Gefahren. Gschunden hab ich mich. Deine Worte, die lausch ich dauernd. Da soll mer Sheik behaupten, ich muss die Triforce aa noch suchen. Kann mer net einfach an Ganondorf geben? Dann hau ich zusammen un dann geh ich heim. Der siebte Weise. Is des hier, oder was? Ja, super. Do soll ich sie retten. Dabei tigert sie dauernd rum. Super. Jetzt kimmt sie mit den heiligen Pfeilen des Lichts hier. Un soll do uns widder glei eina gehen dorf, den dan mer net verbannen. Den dan mer do schlagen. Dann is Ruh. Hey, Nase, lach nit so blöd. Geh außer. Dann bringen mer's hinter uns. Pass auf, jetzt muss ich wo hin. Warte nur noch. Pass auf, draußen is die Welt untergangen. Was sagt mein Garten? Da is der Pfeil auf Kakariko. In der Wüste waren mer. Gerudo-Festung haben mer hinter uns. Gerudo-Tal. Hylia-See. Wo is der Marktplatz? Aber der rennt nicht los. Oder muss ich vielleicht durch? Ja, wie schaut du aus? Ich glaub, da war's auch schon mal schöner. Da sind wir kein Dorf, das ist die Festung. Die reiß ich jetzt ab. Entschuldigung. Ein bissel größenwahnsinnig geworden. Der baut einfach sein Schloss hin. Ja, nein, da, ich komme. Aber ich komm nicht. Da ist ein Riesenloch. Jetzt sammeln sie ihre Kräfte, um eine Burg zu bauen. Ein paar Bredel dann so. So, so glitzert. Über die Regenbogenbrücke nach Valhalla. Schaut das aus. Der Teufelsturm. Da ist gefährlich drin, oder was? Geh in dein Dorf, ich bin da. Moment, der will was. Du, geh rein zusammen, du. Watch out! Pass auf. Also, die Suff. Was hat die gemeint? Sechs Siegel? Ja, das ist ja noch. Das heißt, jetzt hau ich erst mal die Siegel weg und dann komm ich da rein. Ein Schlamassel. Na gut, heftig. Ein anderer Depp ist ja nicht da. Boah. Hoppala, der Sauschädel is futt. Ja, gut, mit dem Kopf durch die Mauer, gell? Typisch. So is der Link halt. Alter, zufrieden? Passt, oder? Oder hat er dich erwischt? Genau. Bei der geilen Schnecki. Der is Kretzerbau. Jetzt muss ich, oh Gott, ich seh schon. Ne Krabbelmine. Da drum war Luft, seht das? Fett dort. Minimarsch. So, schon mal e bissel funktioniert. Also gut. Kann ich die steuern? Ja, nicht, oder? Aber das geht. Zumindest. Kiste gibt's wo? Draußen. Also ich tippe mal auf den Key. Oder Krabbelminen. Tut mir recht, ey. Pass auf, was is da in der Mitte schön? Da die Plattform. Pass auf, ich muss da irgendwas aktivieren, oder? Geht davon aus. Na, wie schaut's denn aus? Irgendwelche Weisheiten auf Lager? Oder muss ich, warte mal. Eine Mine darf ich schicken. Oder? Brauchst du nicht. Hey, listen. Möchten Sie? dumme Kuh. Da bin ich schon dabei. Besser, mit dem Bogen geht nix. Ich hätt ja gesagt, ich muss die Ding noch mal beseitigen. Hab ich Pech gehabt? Oder geht der? Wart einmal. Mit dem Lichtpfeil. Gut, geht nix. Oder? Anderer Plan, bleib bereit auf Feuer. Oder sagt das Auge die Wahrheit? Ja gut, sagt er nix. Vielleicht ein Feuer, damit es oben brennt. Wenn's wer geht, hat. Da kommt wahrscheinlich ein Licht, oder? Da die Song. Aber es bringt ja nix. Es geht zwar rein, aber es bringt ja nix. Bei der, nehmen wir Luna. Bei der Burm. Irgendwo häng ich, oder? Ich glaub, mir fehlt irgendwas. Kann nicht sein. Aber, wart einmal. Da fällt mir noch was ein. Ich lass mich schnell aussehen. Ja. Denn der, wart einmal, wart einmal. Teufel Tom, komm gleich wieder. Dann haut er die Hucken voll. Weil da war doch mal die Nummer mit dem Lichtpfeil in die Sonne schießen, oder? Draußen beim Hylia-See. Weil die Lichtpfeile hab ich jetzt, oder? Vielleicht bringt dir das was. Dafür muss ich aber schnell zum Hylia-See reisen. Ich glaub, das dauert ein bissel. Hylia-See, ich komme. Oh Gott, ja, die schon noch. HD-Grafik pur, gell? Der haut die direkt von die Socken. Un Epona? Die dumme Pferdl immer do, oder was? Mir wurscht. Do, de Pferdl, gell, do is nimmer do. Un der Hylia-See, wo war dann der? Do is immer noch Epona grad die Pfeif, oder? Theoretisch. Epona, du Gaul, geh mer do. Muss ich do mol schreien, oder was? Ich hab e bissl schlechte Zung, gell? Awwer zum Dressieren hab ich kä Zeit. Muss ich noch die depperte Welt retten. Pass auf, Hylia-See. Do drunt. Bei Zoras Reich do hinten, der See is do unten. Komischer Plan. Pass auf. Do geht's in den Wald. Wo is der blöde See? Will draufhauen, gell, dass mer laaft doch. Der faule Gaul. Pass auf, do bin ich wieder beim Hylia-See. Allerdings is do zu. Awwer do war e Leiter. Awwer höchstwahrscheinlich krieg ich do hinten grad en Rubin, oder? Wenn des Licht ballert. Awwer ich probier's mol aus. Ich mein, ich marschier einfach in den Teufelsberg rein un hau den Ganondorf einfach zusamm. Dann war die Sach gleich vorbei gewesen. Der Hylia-See, wer leibt, der lebt. Hey, Diamant hab ich zum Saufen, oder wie? Ganz am Anfang meiner Reise war ich knapp bei Kasse. Jetzt bring ich nimmer los. Maul. Marschier um. Do war noch die Rede, dass irgendwas Licht ballern muss. Der geht jetzt mit dem Lichtpfeil. So, pass auf. Do schreibt er. Ziele auf die Morgensonne. Hey! Richtung! Nein, do bliev ich gut, woll gut. Do geht nicht weiter. Auf die Morgensonne. Zeigt nur die Sonne. Oder spielt das e Rolle? Wobei, Morgensonne hammer gar net. Geht nämlich die Sonne unter. Zu meiner Freud. Und? Do tut sich gar nix. Vielleicht brauch ich eher die Hymne der Sonne. Oh Gott. Wobei, geht. O Sonne, erhöre mich! Und geh auf, schon unter. Do geht der Mond auf. Alter, wie is gange? Seit der Baum bin ich wieder so weit. Ja, da rechts.